rezeki satulö ba niha, tenga halöŵö saura. Walaupun na lamane niha, ha sebatas bahasa, kalimat, kata-kata ia, tapi sesungguhnya ba wama'ema si tobali si sökhi satulö ba niha, ba tenga lala halöŵö saura. Hadia börö wamualu zi manö? Na lafa'ema zi sökhi satulö ba niha, itu tidak semudah membalikkan telapak tangan untuk setiap manusia bisa menerima yang namanya kebenaran. Itaria si sökhi niŵa'ö dödöda, itaria satulö niŵa'ö dödöda, tetapi belum tentu itema'ö si sökhi ba atulö niha. Apalagi sa'ae na lamane ira ama ira ina, nifa'ema andrö, ma satulö nifa'ema andrö adalah menyangkut tentang kelemahan, menyangkut tentang kesalahan yang dilakukan oleh setiap manusia. Na lamane sa'ae hadia nifa'ema niha khöda menyangkut ma berkaitan ia tentang kesalahan nifaluada, ma berkaitan ia tentang kelemahan nifaluada ba wa'aurida, tentunya hal da'ö tidak semua orang dapat menerima kebenaran. Da'ö sa zalua ba wa'auri Gamosi luo no. Me ifatenge ia Yehowa ba we'amöi ba mbanua ndraono Gizera'eli, ba wamatunö ba wanuriaigö fa'atulö. Ba hiza ba da'ö ira ama ira ina, lö latema'ö ia. Bahkan lö faduhu dödö niha hadia ia nifa'emania. Terutama Amazia ba da'ö si tobali imam ba ndraono Gizera'eli, me ifatunö hadia ia zi tobali ohitö dödö Lowalangi Amosi andre melalui ndraono Gizera'eli, ba ifa'ema ia khö genonia andre sotöi Amazia, ba hiza lö khöra fanema'ö. Hadia nidunö-dunö Gamosi ba da'ö ira ama ira ina, idunö-dunö ba da'ö Gamosi, wa no anehe Lowalangi hadia ia sala, horö, olalöŵa si no lafalua iraono Gizera'eli andre, ba ya mendrua manö sotöi Amazia andre, me lö sa'ae khöra fa'atulö dödö khö Lowalangi, me no sa'ae so khöra wangerogö Lowalangi, me no so khöra Lowalangi tanö bö'ö, ba me no so khöra zi tobali fa'abe'e dödö. Ba hiza, möi ba da'ö Gamosi andre, ifatunö khöra hadia ia zi tobali sala olalöŵa si no lafalua, ena'ö so khöra wamalalini gera'era, ena'ö lö alua khöra huku nibe'e Lowalangi. Ba hiza, me lafatunö khöra, me lasadarkan ira tentang kesalahan, tentang dosa si no lafalua, ba lö fatema khöra. Hadia ia zalua ba da'ö ira ama ira ina, nifalua Amazia andrö, ifofanö Gamosi andrö, ituduhkan Gamosi andrö, ibali'ö sama'ele'ö sangalui gönia. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, salua andre ba ndraono Gizera'eli, ba tentunya oya alua khöda ba ginötö si mane iada'e. Na tafatunö hadia zi tobali satulö ba dalifusö, na tafatunö hadia zi sökhi ba ndraono, na tafatunö hadia zinangea somasi Lowalangi ba niha si fa'anö awö khöda, itu tidak semudah membalikkan telapak tangan mereka menerima kebenaran. Apalagi sa'ae na tafatunö ba ndraono ba zi mane ma'ökhö andre, hadia zi tobali sala si lena höi khö Lowalangi zi no lafalua. Tentunya hal da'e alua watembasa, lö fatema ba alua zi tobali faguaguasa. Si manö da'ö salua ba ginötö iada'e ira ama ira ina, he ba gotalua ba talifusöta, he ba gotalua ba banuasa, he ba gotalua ba samati, itaria na mufa'ema wa'atulö, itaria na mufa'ema zi sökhi, ba itaria agafökhö dödö, itaria lö fatema ba alua waguaguasa. kuasa. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, hiza ta'ila genoni Lowalangi sotöi Gamosi andre, ia memiliki perbedaan yang sangat luar biasa dari seorang Amazia. Perbedaan Gamosi, sekalipun ia dibenci, bahkan diusir sekalipun, ia tetap menyuarakan kebenaran. Hadia börö ira ama ira ina, menyuarakan kebenaran adalah menyenangkan hati Tuhan, tetapi menyembunyikan kebenaran adalah mendukakan hati Tuhan. Ba wama'ema satulö andre ira ama ira ina, tefalua ia tenga ha ba nomo Lowalangi. Ba wama'ema si sökhi satulö, tefa'ema ia tenga ha ba wama'ema taroma li Lowalangi. Menyuarakan kebenaran di mana pun kita berada, maka di sana kita diutus oleh Tuhan untuk menyuarakan kebenaran itu. Bukankah kerap kali di sekeliling kita, di sekitar kita, kita sering melihat hal-hal yang tidak menyenangkan hati Tuhan? Bukankah di sekitar kita, di mana kita bekerja, di mana kita berada, di dunia ini ada banyak hal-hal yang tidak sesuai dengan kebenaran? Karena itu, Allah mengutus saya dan saudara untuk hadir di sana bukan untuk menyenangkan hati manusia, tapi untuk menyenangkan hati Tuhan. Menyenangkan hati Tuhan adalah menyuarakan kebenaran walaupun itu disertai dengan berbagai risiko. Si manö sa we'amöi enoni. Si manö sa ba wamalua satulö. Oya zi tobali folohi fanandraigö. Da'e wa tetuyu ita ira ama ira ina. Ba da'e wa tefa'ema khöda daroma li. Ena'ö dengan tarongo daroma li andre, ba na falukha ita zi lö enahöi ba zomasi Lowalangi, böi ata'u ita ba wama'ema satulö andrö, me da'ö nifaluada somasi